Bwkha kwmao nini bagwi, nini kayano. Yakungo gura kanwi, bole himtiri, jadu hinwi ha, toksawi hima, kormoti manisha tongo. Puila ono lamsogo khorang nini ani o, chwng tini phaijak hasteni khoroksa rwchapnai kwrwng chini takhuk Omor Debbarma ni nogo. Je jorao 90s o Bollywood rogo Kumar Sanu, Udit Narayan tei teibo kwbangma dal bidal rwchapmung kwrwng rok ayango hit hit rwchapmung ri tongphuru hasteo bo chini takhuk Omor song belai kheno Kokborok kokthairokno twiwi rwchapmung kholwi tongo, chini kokno sakao tlang tongo. Aboni bagwino chwng tini bini nogo phai sok paimani. Dada puila no lamsogo nono chini channel no. Bahai tong sagra di puila no. Kaham no, norok se bahai tong sagra. Chwngbo kaham no. Sagri. Malai bo dukha. Malai bo dukha. Belai khe hambai, chini nini ani khorangni nokphangno onek salni pore ba kwdwkma yagulo malai kha. Malai tong. Hai da. Au, tongjak kha ta haino, choli dro. Okay. Hwnkhe puila no nini thani kaisa swngmung tongnai, nwng to o hasteni rwchapmung haparo kwbangma bisini simi kwrwngjak. Bahai khe nwng o haparo yapri rwmano omo puila sai khna rwdi. Puila hwnkhe to aphuru ang to belai chwrai. Chwrai bolte romdi class 6, 7, 8 o pori tongo. First hwnkhe ang priority rina nango ani baba. Ani baba belai kheno harmonium tamna rwngo. Bo sarinda bo tamna rwngo ani baba. Hwnkhe a jora rogo to aswk sarinda rok bo aswk chwrai pori tongo ba. Ani baba twrwk twrwk harmonium no ano phwrwngo. Raja Hindustani first release wngo. Acha, acha. A rwchapmung no Pardesi Pardesi, a rwchapmung twi ang kisa kisa haino ani baba phwrwngo ta. Aphuru simi twrwk twrwk ang rwchapmung kisa kisa twrwk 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 khai rwchapnani chengkha nogo ta. Aphuru. Erpore tei bo ani friend circle tongo, tei khoroknwi khoroktham. Aphuru belai khe chwng rwchapmung ekdom kobor. Hwnkhe twrwk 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 tam khailainai, buito radio rogo rwchap laio, Doordarshan rogo rwchap laio. 2004-5 o chwng ani khoroksa takhuk tongo, takhuk Samir. Bo bai Doordarshan rwchapnani chwng preparation nakha. Erpore Doordarshan o thangkha. Aphuru no ang class school life o jephuru pori tongo, aphuru no ang ani first rwchapmung Bwrwng Bwrwng Nini Khwnai. Abo puila chwng Doordarshan o rwchap paikha, aboni yagulo chwng recording khainani chengkha. Tripura o most popular studio wngkha Webtone Studio, chini ayang Drop Gate bwkhak Agulini. Aro recording khaina rok chengkha. Aphuru belai kheno rwchapmung rok ebo kaisa motamuti market o choli kha. Ya amo hai rok khe twrwk twrwk khe yapri chengjak kha. Hinkhe ani family to full support khai ano rwchapmung. Tabuk bo. Amo hai ta. Hinkhe amo hai kheno ang chini family ni borok support khaiya bagwi tini aswk jora le hinmaya kho, twrwk twrwk tak bo, twrwk twrwk se, aswk speed to ya, twrwk twrwk tak bo swrwngwi yapri se tongo hai ta. Khe tabuk chwng nini je puila rwchapmung, Burum Burum Nini Khwnai. Abo bahai khe create khaikha, amo kisa chwng sai khna. School life. Bwrwng bwrwng wngo kaisa chini khwnai rok bo. Mane amo bwrwng bwrwng bisingo abo emon khe naithogwi bo tongo ta. Amai khoroksa chini school o khoroksa school o thangphuru ang khoroksa bwrwi aswk khwnai naithok naithok khaiwi. Abo tamo hwnai bo school bwkhang thang tongo, abono nugwi ani khao competition ta. Acha. Tamo khe sini bini o khwnai naithok mano. Amo hai khe a khwnai naithok mano tei akono kwlwk kha ta. Uansukmani chengkha. Sinani bagwi belai kheno aswk kwlaiya. Phano chwng to tabuk a jorao tei kisa modern wngkha bwla. Hingke chwng bo chini je okra chakra rwchapnai Tripura haste ni tak chini borom gwnang Sir Bimal song. Bo to o hayungno yakar thangjak kha. Borokno nugwi swrwngjak jago ta kosong bo. Hingke swinani to aswk Ang sak sak bo aswk expert ya. Tubo chengjajago kisa misa chatwi chayatwi khai. Omo hai khai no ang bo aborok no aswk ya kwnwi swinani chengjajakha omo hai. Kokthai rok hai khe add wngkha. Erpore hwnkhe recording rok khainani chenglaikha omo hai. Acha, abo to compose release abo swining bebak. Bo bisio khaijakmani abo? Abo 2007 recording khai, 2007. Acha, hwnkhe tabuk chwng abo kisa khwnalaino nini bwkhak twi khai. Bisik to rwchapya balokjak. To tangsa tang ang line rwchap khwnarw hai da. Okay. Bwrwng bwrwng nini khwnai biyang thanai, o mwnai. Sawi kwlangdi nini khwnai hamjakmari nini khwnai. Yakungo gurang kanwi, bole himtirwi, boroni sokphaikha, chwrapsa phunugwi kwlangkha. Oh my God. Very nice, very nice. Aboni chwng tei kisa abo, omo to video bo nokhorkha. Video. O video ni kisa sai khna tei bahai khe abo. Video hwnkhe aphuru chini belai kheno chini okra, BK Tripura hino chwng, short form o, belai khe malaima kwdwk chini bwtani bisingo friend circle. Bo Da Abhishek no contact khaikha, aphuru Da Abhishek no chwng video o bo include khaikha ta. Obo yang chini o Longtrai Valley amchaino no shoot nakha koyekta West o bo nakha. Baluk kha baksa baksa bo thangkha history belai jao kwcham. Amo hai rok ta. Tei recording rok khaijak kha video ni. Erpore abo CD cholio, CD cassette. Ika tei rok CD rok phallaijak chwng aphuru. Rwchapmungno hamjakma hai khe business rok khlaijago ta kho. Omo hai khe no twrwk twrwk teibo koyekta bo khaijakha tongo. Omo hai a project o chini chwng khoroktham rwchapnai tei khoroktham chini female singer bo tongo baisong borok bai. Omo hai khe chwng twrwk twrwk chini project o omo hai khe chwng rijak kha. Omo hai khe tei chini producer tongo Plenji Dasu. Acha, acha. Chwng aphuru salary bo ri tongo bo. Okay. Per month. Chini samung amchai Plenji Dasu. Belai kheno chwngno uncle ringo. Belai kheno rwchapmungno belai khe chajago tei belai khe chwngno twi tulkha. A jorao. Omo hai khe. Tei kaisa bisoi, tabuk je no o CD ni jorani kok samlai nai. Hingke tabuk YouTube ni jora sok paikha. Yes. Hingke o jorani artist rok bai tabukni jorani artist, mane kebengmung bwswk easy wngwi tong tabukni jorani. Hingke norokni phuru kam khainani bwswk kosto tong, bwtwi hai nuk tong obosta. Actually, tabukni o jora bai a jora to belai no kisa different no. Tamni hingke chwng thangnani phainani aphuru rogo Scott si cholo uchi daro. Train to aswk train choliya ko 2000 bwswk ya dozen train cholikha thik muitu kwrwi. Aphuru kisa omo haino kebengmung ta thanani phainani tai financial rok belai kisa problem tongo. Chwng bo aswk rang puisa gwnang nukhungni bwsa bo ya. Sak sak yakung bai bwchajama ba. Ko omono kisa problem tamo hwnkhe tabuk to belai easy, belai easy tabuk. Nwng thangnani phaina to nwng train se tini tinta tongo. Salni simi tinta line choli tongo daily, non stop. Tai rang ajinani tabuk nai, YouTube twi rang aji mano, Facebook twi aji mano. Nini Instagram twi rok kwbangma ajinani lama tongo. Aphuru omswk omo hai rok, belai no abono kisa different nukjak ta, social media o belai no advance ya aphuru. Tabuk to belai social media bo advance. Jekunu nwng awai khainani bagwi sep kwbangma tongo. YouTube twi nwng rang aji mano. Tai tabukni bo aphuru belai hor bai sa. Rwchapmung kaisa kaisa recording khainani belai no rang marini belai obo bo tongo problem. Aphuruni 25,000 hwnkhe tabuk bwswk no saimanya abo to. Aboro kaisa project rok chwng khaina thang kha, atta rwchapmung rok. 25 wngte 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 je chwng laisumang se chini 35 rok thang phaiya aphuru. Mane 2007 rogo ta. Aphuru bono rangni kintu value le tongo, jang saimano. Aphuru no chwng rang rok arrange khainani kisa to problem wngkha. To family support khai tongma tini. Tabuk yapri sewi tongjak. Tei kaisa bisoi, nini tei kaisa rwchapmung tongo, je chini takhuk Gobin tei chini bukhuk Bipasha rwchapjak, o jorao nwng bai malai. Nwng bai malai. Hwnkhe abo le bwtwi khe create khaikha nwng o rwchapmung? Abo hwnkhe chini, ang 2013, 2013 o ang aguli tongo. Hwnkhe chini band bo tongmani, agi khe Jaduni Khorang hinwi chini band tongo, chwng 2009 10 o chwng kaisa band swnam laikha. Hwnkhe aphuru rwchapmung emne hai tongna tongkhe no chwng to hai tong phano sini borok jaba, tai kisa misa rwchapnai borok jaba, i kokmai thangte himte akonte khoroksa borok kwtal first palaikha ang live o. Acha, acha. Friend circle ni bisingo hwnkhe abo friend circle omo hai je bo bai malai belai no ani ha jeswk phano kebengmung tongdi amo hai kebengmung mind o phaiya ta. Aswk khe a jorao. Amo hai tongthokmungni bisingtwi a rwchapmung swijak kha o jorao nwng bai malai tini ya. Omo hai khe swikha ang, a rwchapmung bo belai kom jorao swio. First tei second antra ekdino pai khe. Tei kaisa tei salsa ni last ni antra hwnkhe abo last e kisa salsa time nakha ta. Erpore Gobin belai khe hamjago o rwchapmung, belai khe hamjago. Ang niji bo rwchapmaya o rwchapmung. Ang rwchapmaya hwnkhe ang ani khorang bai ang short wngjakya ta. Acha, acha. Amo hai bagwi ang Gobin no rwchap rikha, erpore bukhuk Bipasha bo o rwchapmung hamjago. Hwnkhe erpore iko recently 2023 na 2024 ni kwchar thik jora bisi rok muitu manliya do. Hwnkhe borok recording khai rikha ta. O gan swinai tei compose khainai tongo. Abo to nwng compose khaio, abo nwng no khaio. Hwnkhe amo khe recording khe music khe sabni amo? Music hwnkhe belai kheno chini Tripura hasteni belai kheno music kwrwng. Ani bo guruji, hinmano ani guitar guruji. O agini simi no rwchapmung hapharo belai kwcham phan kwrwng guitar ni. Borom gwnang takhuk Sujit Debbarma, bini music. Tabuk bo je mansak tabuk bini oro bini bo personal studio tongo. Tabuk bo obo hai samung rok bo khai tongo tai. Tai kisa misa employee jani bagwi jora rini aswk se. Ama Sujit ta. Ai ke mama no kawai rek digi. Tei kaisa bisoi o gan je nwng je phuru slamkha. Slamma bai recording hai khe visualize khaina jaga onek gap wngkha hinwi sao, obo tamo wngkha? Bo rwchapmung o jorao. O jorao. O jorao. Actually, abo chwng gap wngmani karon wngkha hwnkhe rwchapmung rok bo kisasa nini beat rok, music rok kwbangma no kisa uansuk twi ni dorkar tongo. Phak phak khe release khai maya. Ang hwnkhe khwnathokno thang khai mosola kaham khai to rwna nang belai na. Hwnkhe omo hai rok kwbangma kisa uansugwi abono kwrwk khai chwng a project no karnani bagwi kaham khainani bagwi ta. Haini bagwi kwchar kisa gap wngkha. Erpore chwng video shoot khai rikha chini bukhuk Bipasha bai takhuk Gobin no. Abo hai ta chwng je samung chwng mane actually twrwk khai ongkhormani bai dati ongkhormani khe different tongo hai da. Amo hai khe no chwng twrwk twrwk khai iko samung no kisa bwswk jora tei perfect to khaisuk maya chwng bo je mansa chai tong lai twrwk ni bisingo no kaham khe output manthung amo hai ta. Ate rok bai sengjak kha ta abo no chini gaping kisa nukjak. Abono tak chwng tak nini khuk twi kisa khnai nai no rwchapmung no hai se. Nono twi biyang di biyang di. O jorao nwng bai malai. Pogwi thangma khe. Belai no khwnathok nini o compose khaijak rwchapmung. Tei tabuk tei kaisa rwchapmung ni bising thanglai, nini tei kaisa short dislike belai no mwsakuk nai. Acha, acha. Mwsai mano public rok chwng mane dal bidal thai rogo thang thang khe ter bibinno pandaro thang o rwchapmung khwnao, o rwchapmung ni mung wngkha Jadu hinwi. Bukhuk Bipasha bai rwchapmani. Amo khe bwtwi khe swnam kha, amo khe sai khna. Abo swnamjakmani hinkhe, ang aphuru ani baro tong tong do. Ino henarwi tongo do, guitar twi no. Guitar bo khub swrwngmani kwtal kwtal. Erpore khoroksa, actually khoroksa borok kaijaknani naimani bini date pheri thangkha. Hingke pheri thangkha hingke bo bai kok sate sate no, kok sate sate no ang guitar romwi haino rwchap khwna rikha do. A sur, sur se kokthai phaiya ba aphuru. Hingke aphuru kai bono bengai ma sa ang actually. Jora o kaijak maliya ni bagwi bini jora kaisa thangkha do. Hingke abo bengai ma se bono Jadu hinwi yang. Kok sawi ringma hinwi mani rwchapkha. Aro tei kokthai rok tongo. Taklai bisi kaijaknai hwnmani ma kaijak maliya bo hai kokthai ta. Abono aro sapuli khe ta bini history no. Acha, acha. Amo hai rok ta. Tei abo to rwchap khwna na Amo kisa ma khwna rinai nung. Jadu hinwi ang kok sawi hinwi Komoti mwnwisu tongo. Rangsa hinwi ang kok sawi hinwi Komoti mwnwisu tongo. Belai no khwnathok. Omo hai ta do. Tabuk chwng paithago thanglai no chwng je ni bagwi o jaga tini sok paikha je kokthai nini thani twlangnai hwnwi, omo wngkha nwng bai no swijak, nwng bai no compose khaijak rwchapmung. Bollywood ni je mwng gwnang rwchapnai chwk Alka Yagnik, nini swijak, nini compose khaijak bai rwchabwi thanglangkha. O nwng omo kisa sai khna rwdi, pura bistarito chwngno sai khna rwdi, bahai khe mo create khaikha norok ki amtwi kok bai sai khna rwdi je lukurokni khao kisa phano question tongbo ya twi. Saimano muchungmani. Sarai, sai khna rwdi. Sarai, sarai, sarai. Actually, lyrics to ang swikha, composition surikha, chini takhuk Dasumen. Bo bisio khaijakmani? Abo 2000 ta 15 years hingkai bo su bisi nai romni, exact hisab le ta calculation khatai phagela. To 15 years ni pore abo release wngkha. Hingke abo Dasumen ano khorang simi rikha ta rwchapmung. Abo khorang omo hai aro nang bahai khe lyrics sini. Sumen means o je gan rwchapnai. Gan rwchapnai je oro je khakoma o rwchapnai ta. Hingke acha nwng ano wngkha rohor. Nwng je composition khaimani sur khorang no rihor. Omo hai sari jora bwkha pore bo ano mobile o rihorkha, recording khai. Hingke oro kokthai ni tam sakula. Ang bo bisi to time naliya khnakha. Khnawi erpore salsani bising complete khaikha amo rwchap. Hingke dara obo omo hai omo hai kokthai ang swi bo rohorkha bono, taisa bini o surno khnawi ang bo rwchap rihorkha bono. Ei thik tong. Bo chajak kha ta. Acha. Ei thik tong hingke ulo hingke bo hino takhuk Omor khaidi abono recording khailai sini. Khe do kok kwrwi khai. Hingke recording khainani hingke chwng recording khaimani bising bising nwng je composition khaimani sur khorang no rihor. Omo hai sari jora bwkha pore bo ano mobile o rihorkha, recording khai. Hingke oro kokthai ni tam sakula. Ang bo bisi to time naliya khnakha. Khnawi erpore salsani bising complete khaikha amo rwchap. Hingke dara obo omo hai omo hai kokthai ang swi bo rohorkha bono, Taisa bini o surno khwnawi ang bo rwchap rihorkha bono. Ei thik tong. Bo chajak kha ta. Acha. Ei thik tong, hwnkhe ulo hwnkhe bo hino takhuk Omor phaidi abono recording khailai sini. Khe do kok kwrwi khailai. Hwnkhe recording khainani hwnkhe chwng recording khaimani bising bising chini Tripura haste no Eternal Dream ni nokphang Shankar Kalita. Bo bai chwng khoroktham discuss khaikha je abo bahai khe o rwchapmungno kisa alada khai karinani. Acha. Singer. Different khe. Hwnkhe sabno rwchapnai. Hwnkhe chini bukhuk borom gwnang India Idol manjak Surbi. Surbi, bai Surbi no rwchapnani. Hwnkhe kwcharo bai ni de jora kebeng mung kha tamjani wngwi recording abo wngya. Hwnkhe pore teibo chini San Jubin Bollywood singer, borok gwnang sir song. Borokno bo tei khe project twi bo rwchapnani. Erpore hwnkha khe abo chini je produce khainai oro Shankar Kalita, bo ono khe uansuk naikha abo je Bollywood singer ni bisingo sabono Sadhana, Sadhana tamjani Bollywood ni singer kho. Sargam, Sadhana Sargam. Bo, bongno bo rwchap rikha. Bo khe to chini chali swkang release wng thangkha. Erpore hwnkhe chwng tamo khaikha abono decide khaikha je abo chini borom gwnangjwk je Bollywood ni singer Ampayani no rwchapnani planning wngkha. Bai chini je Eternal Dream ni malik, bo no abo bebak communication khaikha ta. Acha, acha. Je chini tak je Bollywood ni singer je Ampayani bai bebak no. Khaikha hwnkhe payment le minimum bo produce khaikha ba. Payment no kha bo kha ang siya jaya, srai srai kok. Erpore abo ek logi kaisa project o karna tongmani. Hwnkhe ang to swi rikha. Ebo recording khaikha, baki ang process khailaikha. Balukjak hwnkhe abo tabuk aswk serai serai history bo muitu baksa tongo, baksa kwrwi hai wng thangkha. Hwnkhe omo hai khe chini o rwchapmung rwchap rijakha, erpore teibo swkang release wngkha. Abo matter tongo, music rokni abo hai rok. Khoroksa Bollywood singer ni rwchapmung no release khaikha bo, tini bwswk aro tini music abo bo chinta khaina tongo, hai diba? Omo hai khe kisa late wng thangkha ta tongo o jaga. Sarai sarai late. O rwchapmung ni rights tak sami yago tong? Lyrics. Lyrics ya, mane o full rwchapmung de. O full rwchapmung khe tabuk chini studio o tongo. Chini ani yago to MP3 tongo. MP3, hwnkhe chini Dakota Dasumi ni yago tongo. Hwnkhe studio to tongnai no, karon oro ni hoito abo ongkhor phaina. Studio o tongo, je Eternal Dream, takhuk Shankar Kalita ni studio o ta. Hwnkhe tei tabuk se, uko je, norok je oro chamung khaikha, bo jaga recording khaijak, ar ki alka yak diki haste phai ta recording khaina? Oro ya, ya, phataro. Phatar haste. Kolkata da khaijak kha, kintu recording ni ungkoni mung manliya, studio ni mung. Ang swngwi nahajak liya, tabe Kolkata o khaijak kha. Kolkata o. Kintu bo studio ba ang bo saina mano, tak balukjak kok thaka, swngwi bo nahajak liya ang. Tak dara songo ta, da Sumil songo, emne to Kolkata o khaijak. Kolkata ya khai to Mumbai wngnai, kintu tobe balukmani bagwi thik exact kok le ang bo se confusion tong. Hwnkhe o je main ni part, abo main part hwnkhe Tripura o. Eternal Dream Studio o najak. Hwnkhe o jaga je recording khaimani norok Kolkata haste o thangwi din tha thangkha ki ang thangya. Thangkha o jaga? Ang thangya, 10 min thangjakya. Erpore wngkha thangkha. Chini je Eternal Dream Studio nokphang. Bon thangwi recording khai thangkha. Chwng just lyrics rok tei rwchabwi rihokha ta. Ang khe rwchabya, 10 min rwchab rihokha. O rwchabmung. Be, ang tei khai kok kokthai rok swi rohorjak ba, correction khai tei khai ta. Tabuk nwng bahai ma tong, khoroksa Bollywood ni singer, nini swijak, nini compose khaijak bai rwchap? Belaino obo to excited no. But lukurok se bahai bo wngjak no, obo to sai manjaya. Haiphano rwchapmung swiphuru ba ang aswk Tabukni age tei aphuruni age kisa different tongo, tei kisa uansukmung do. Haiphano tei kisa, aro tei kisa, tei kisa different khaina muchungma tongo, haiphano haste, chini hasteni buya bwla. Haksa, tei se Kolkata ro thang khaina hwnkhe tei kisa misa correction ma khai. Phil khai ma khai. Hwnkhe aphuru to belai ang aswk balukjak. Hwnkhe aphuru bai tabuk uansukma khe different bwla. Tabuk rogo tei kisa abono kaisa kokthai sapungnale muchung twi rok khna kai je correction phaio. Iko haiphano tei tang khainsa je wngjakmani omo hai kheno belai balugwi bo thangkha. Abo waisa Tripura o phaikha chini Dharmanagar, abo kisa rwchap langkha. Acha, acha. Asta bolo. Acha, acha. Baithang kisa khnakha. Haiphano a jaga le thangwi khnajakya nukha ta bo live concert khai phuru. Oro samo. Hwnkhe aboni pore to full to rwchap liya bo. Muitu tongliya na je samo. Hwnkhe ta final sal rogo bwtwi rok tei project rok tong amtwi? Bwskang salo chwng emne khe uansuk laijak, chini Dakoto Das bai. Bollywood ni no tai khoroksa se rwchap lainai. Kintu exact samno rwchapnai tamo preparation kwrwikho. Tabe discuss choli tongo. Kha khaio kaham singer no rwchap rwmani tabe mung le tabuk thik khaijak. Reveal khaimaya. Abo aphuru no saiman da sinai hai se. Hai khe uansuk lai ta. Acha, tei kaisa bisoi nwng to khoroksa artist hasteni kwbangma jora romwi, tam hin, kwbangma ter rogo rwchapmung rok rwchapwi tongo. Hopung aile je chini culture o je, mane o je hopung aile je ter khailai tongmani, tei khe orchestra rok khailai tongmani. Yes. Abo mane bwtwi khe nai tong, ki abono kisa kom khe tuna da nangya kwbang? Actually, ang khe abo whole night je program khaimani totally ang chajakya. Acha. Kintu ang saichung chajakya ang ma bai to. Bahai khe abono raida twi khaimani hai da. Pal hwnkhe se sa, pal se abo kwthaui samung khai khlainani tei chwng uansuk bai to tongo no tabukbo. Chini Artist Association tongo kaisa. Tripura o, ano, hai teibo kwbangma discuss khailai tongo. Chini okra chakra kwcham kwcham nai chini kwbangma borom gwnang song. Phiya abono kaisa belai kheno tamo nai. Ang sajak sukya, ekdom chwngbo salai tongo, bahai khe yogwi mani a jagani. Whole night, whole night, whole night. Kaisa main hinkhe, chini je jaga chwngno program batio, aro committee rok se kintu obo raida khai kisa change khaina nango ani mote. Acha. Mane chwng je sanjani simi amswk jora romdi 6tani simi rok 10ta jora program khaikhe bas paikha. Omo program jora bati chwng kom thing tongnai rok borok. Swkang phang khe raida de biyasta. Hai diba. Chwng borokni rules twi se chwng program khainai. Bongno break khai to chwng khaimaya. Omo hinkhe kisa depend khai ta committee jara, borok kisa abono joto haste o chini Tripura haste o abo naikol kha hwnkhe best wngnai. Nwng belai no hambai chwngno nini nangkukmani jora rwmani bagwi. Hakmao nini bagwi, nini kaya no nangwi, nono twiya tongwi maya. Hakmao nini bagwi, nini kaya no nangwi. Aichukni boyar sibwi khao ang nang phaikha nono twiya buro sogwinai nwngno ani langmani logi nwngno ani paithak.